tunarete kubuka chinsa 11 kwanyora kwarasa rosirira chiro yaitera betese kakigerero gitu na serikali utari kwanja tokonye bogima bwatoke ng'eri buyamono Ancha samaria tana Andrew umana boda taracha mbiri ono nje ndo na tebe maandamano yena batwara kwanda maandamano lakini waone senge njo tole nchara na ndo bwate chipiki chironi ntoko nyara kwanda maandamano gane background ya Raila ntoko kwanda maandamano tole nchara bono kuikamogambe moigwane moyerie bintu nza mabuta akare 200 bono toko sinyu eroni ogwakana enyombo ogwakana mwana aragere bono ibintu byato sinyire nje nara inabwata make bia mono aya samaria tane ngoro kujoshwa ke bore makori ama piga agitwa umire bobe na njero monya biasara daraja mbiri agitwa umire piga agitwa kware kwanja aya ama piga agitwa yererie bintu kware ko yererie mabutoka na batwara konyora gaki na batwara konyora bintu byagule akya mana Yesu ay kware ko to yeri nona mabutoka iga na batwara ko mayage bintu byagura mana je nabwate mangi nara inabwate naro tarakwana naro it's okay ayinkurwa ase ensemo yechira Darachambiri unateka gotimwa Darachambiri is the second market ase immense ya Kenya patikere kuri go chase ensemo yane kuna umwaki chucha kwa that side ni go koranga ebibanda biri ni go bire bitabwati kendi yonsi ensemo ni go yabere kero gweta anene mona ase